orang Pelabuhan Ratu. Ini bestinya. Nyelap di Rulita. Sukses selalu. Kita bersama Bapak siapa Pak? Oh, iya. Buat Bapak yang pegang kamera terima kasih banyak. Terima kasih sudah Ciri bumi daya panca tengah, ciri daya panca tengah. Kemaduhuna lebak lingkupna lemah pada taranana. Negara mukti wibawa berlambangna congkrang kujang kapasangan. Yasana para dewata kesulaya dinyatana. Pasundan tanah subur genah ripah makmur lojinawi gemah ripah lojinawi. Gunung-gunungna cocor caina ngeplah pasawahanana. Oh, ya. Oke, makasih ya. Maaf kalau ngerepotin.
saucap harapan urang duaan. Ilmu nu manis sok resi jadi pangluis, kelitna socan sok rempang jadi mamala, tingkat pangreka sok dinaku paripasa, nunggu timpu andalani inggis yang sarang ka ati. Ilmu nu manis sok resi jadi pangluis, kelitna socan sok rempang jadi mamala, tingkat pangreka sok dinaku paripasa, nunggu timpu andalani inggis yang sarang ka ati. Sanes kita angkat anu diseja kedalisan pupulasan atali asih engkang ranggeuy kahemat, satekad muluh saucap harapan urang duaan. Ilmu nu manis sok resi jadi pangluis, kelitna socan sok rempang jadi mamala, tingkat pangreka sok dinaku paribasa, nunggu timpu andalani inggis yang sarang ka ati. Ilmu nu manis sok resi jadi pangluis, kelitna socan sok rempang jadi mamala, tingkat pangreka sok dinaku paribasa, nunggu timpu andalani inggis yang sarang ka ati. Ilmu nu manis sok resi jadi pangluis, kelitna socan sok rempang jadi mamala, tingkat pangreka sok dinaku paribasa, nunggu timpu andalani inggis yang sarang ka ati. Ilmu nu manis sok resi jadi pangluis, kelitna socan sok rempang jadi mamala, tingkat pangreka sok dinaku paribasa. Pamit sama Rizky. Pamit sama Rizky. Pamit sama Rizky. Apa ya? Saya dari keluarga besar mempelai laki-laki. Selamat menempuh kehidupan yang baru. Di Tegal. Saya pulang. Saya mau pulang. Sampai ketemu next. See you next time. Pasannya. Siapa? Kang atuh kamana kamana
kamalinaan na teemut salira kenapa sini waktos paduduaan janji reksa sarangan engkang atuh kamana kamana salira teh anu dianti-anti salira teh anu ditika cinta janji nangan ukur carita kahayangan ukur kalaka emut nangan ukur lamunan nu manteng dina impian tosa minggu abdi teh tulek nunggu tosa bulan salira teu aya datang naha atuh kamana teu aya wartos pisan engkang atuh kamana kamana engkang atuh kamana kamana duh junjunan tega teh kamalinaan na teemut salira kenapa sini waktos paduduaan janji reksa sarangan engkang atuh kamana kamana salira teh anu dianti-anti salira teh anu ditika cinta janji nangan ukur carita kahayangan ukur kalaka emut nangan ukur lamunan nu manteng janji nangan ukur carita kahayangan ukur kalaka emut nangan ukur lamuna nu manteng dina impian
kasih ucapan buat pengantin. Kasih ucapan. Selamat buat Teh Asti sama Kiki, semoga langgeng, semoga samawa sampai tua nanti. Amin. Doain cepet nyusul. Oke. Pasti gimana perasaannya hari ini sudah tadi acaranya sukses. Senang banget. Sedih juga ada, happy udah kalau kemana-mana bisa berdua, bisa nginap. Pokoknya happy banget. Makasih buat semuanya, makasih buat Mas Ranto, makasih juga buat teman-teman tim Disney, terus saudara-saudara juga udah lancarin acaranya, udah ngewujudin wedding dream aku. Joget-joget tadi seru banget loh. Pokoknya makasih buat semua keluarga, panitia, teman-teman, sama dekor, MUA, MC, dan juga videografer kita yang legend, yang super mantap, sama fotografer. Wah, terima kasih, musik juga terima kasih. Semoga kita jadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Semoga setelah nikah kita mempunyai kehidupan baru, lembaran baru, happy, berkah, lancar terus rezekinya, usahanya. Semoga cepat dikasih dede bayi. Amin. Gimana harapannya? Senang, bahagia. Berasuk, makasih juga teman saya yang udah datang ke sini. Om saya, makasih yang udah pada hadir. Terutama yang buat masnya video ini dulu, makasih juga. Ya. Kayaknya kalau kita makan. Tadi kan sibuk juga. Enak kali baksonya.
dilewatin baik-baik aja. Amin. Ya. Jadi panitia. Ada sesuatu untuk pengantin? Enggak. Om Daniel aja. Dan Om, Om Daniel aja. Om buat pengantin. Apa aja. Om Buat pengantin. selamat menempuh hidup baru. Intinya. Oke, 1, 2, 3. Buat Asti sama Rifki, selamat ya buat menempuh hidup barunya. Semoga cepat dikasih ngomongannya, lancar rezekinya, sehat selalu. CEO, tukang DJ. Oh, Akbar. Gak mau kalah sama karyawan. Coba ngopi, nguyup. Kopinya ada nggak? Kopi dong. Mantap. Mama kemana? Di sana kayaknya lagi mandi. Udah gede lagi. Makan dulu teh. Mau bakso tuh? Ada. Sudah maghrib, bagaimana kesannya hari ini setelah akad nikah, kemudian resepsi, berjalan dengan lancar? Mantap. Mantap apanya? Mantap. Capek. Udah. Oh ini. Subscribe. 1, 2, 3. Happy wedding buat Teteh Asti sama Rizky, semoga langgeng selalu. Biar cepat dapat apa? Sakinah, ngomongan ya, sakinah, mawadah, Warohmah. makan, enak. MBG. Semoga rezekinya lancar lah semuanya dan keluarganya sakinah mawaddah warahmah. Tambahan ada nggak? Aman. Iya, semoga lancar keluarganya. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Oke. Sip. Ini dari mana ini? Dari kota Bandung. Dari Bogor. Oh, Bogor. Temennya Asti apa Rizky? Temannya siapa namanya yang Dila. Nabila. Buat kasih ucapan buat Asti, buat Asti. Selamat, semoga sakinah mawadah warahmah Asti. Ya, selamat pasti. Love you. Udah tuh malu. Apa? Kamu juga itu? Alhamdulillah. Ada itu.
sama Kiai.
Coba dipegang hati deg-degan. Jalan. Aing gue goleran cek na. Yakin di keskieu balik beres ya. Masih langsung sare. Ya? Oh iya dah. Waduh sih kemana ya kurang izin. Ekon.
menyanyikan kemenangan atau bagus. Balikan lagi. Happy wedding buat Teh Asti sama suami, semoga sakinah mawaddah warahmah. Selamat ya buat Kiki, semoga jadi nah apalah itu mah terserah lah. Semoga rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah. Dadah. Oke. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls, I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna Oke. Ada ucapan? Ucapan belum? Oh iya tadi. Selamat buat Kiki. Semoga makin sehat selalu. Udah gitu aja. Sa nggak beda jauh. Nggak beda jauh. Aduh ganti lu. Sehat selalu, lancar rezekinya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah, istiqomah, darul falah.
buat dari